C'est un peu gourmand quoi. C'est qu'est-ce qu'il a aussi. C'est le caramel qui me sert à faire mon épice. Je la baisse. Voilà. Et après, on roule. Comme un... Pour pas que ça déborde. Voilà. Et ensuite, on roule. Vous voyez, ça colle tout seul, on n'a rien besoin de faire. On coupe et on laisse une petite marge. Si vous voulez venir voir, approchez-vous un moment même. Et on va affiner la soudure. Ça, quand on fait un pain au chocolat classique, on n'a pas besoin de le faire. Mais pour ce pain au chocolat là, on est obligé de le faire. Voilà, super. Alors, vous pouvez mettre encore plus près. Tac. Et après, on maudit en pâtisserie. Ah, Voilà, chef. super. Vous allez voir, c'est une recette relativement facile à faire, mais faut être prévoir. Bon, on croit que la grande cuisine, c'est toujours, on prend des pâtes, on ne les fait pas nous-mêmes. Parce qu'on n'est pas des Italiens, moi je suis breton. Vous allez voir comment on fait les montages, et ça va faire une soupe. Et là, on va tapisser de nos spaghettis. Ça, je veux bien vous montrer. Et à l'intérieur, on fait de la crème réduite. Dans cette crème réduite, on va mettre nous, on est quand même dans un restaurant dit Palace, on essaye de maintenir la 3e étoile, donc on essaye de mettre du bon. Ça veut dire qu'on met du jambon, on met des cèpes, on met des truffes et on met de la crème fraîche. Voilà. Non, on va arrêter là, on va reprendre. Vous mettez la crème. Non, la crème d'abord. Il faut lui dire que je vais lui donner des cours particuliers. Parce que... Maria.
c'est beaucoup de choses qu'on fait. Nos marques de café et recycler et amener dans les Yvelines pour faire de pleurotes. Il y a beaucoup. On va dire dans les pâtes. Alors, ouais, on commence toujours par le 10, comme ça. Parce que surtout que, bon là, elle est à la température ambiante, mais si on la sort du frigo, on essaie de l'étaler, on casse la machine. Parce qu'elle est tellement dure. Ouais. Toucher. Regardez à la toucher. Regardez à la toucher. Avec un peu de, toujours la sémoline parce qu'elle est plus épaisse. C'est de la farine, ça? C'est de la... La vidéo, comment on me le fait? Ah, mamma mia. Est-ce qu'on peut chanter un peu, non? On peut chanter en italien? Parce que moi je chante très bien. D'habitude je chante jusque sous la douche, mais là... Oui, alors, on commence. Ah non. Hein. Mangiamo i tortelli di vitello. Si. Mais on attend juste que monsieur qu'il est en train de faire un peu de bordel là-bas. C'est vraiment... Pauvre Rémi. Eh, Rémi, c'est la cata, là. Kata, je vais prendre... De voir, ma mère, elle avait la même habitude, la mauvaise habitude, qu'elle cuisinait la pâte jusqu'à la dernière minute et après dire vite, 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 il faut la sortir. Non, les pâtes, c'est quelque chose qu'il faut prendre du temps avec. C'est pas. Il faut les sortir, il faut que ça s'imbibe, il faut que ça imprègne de la sauce. Et pour faire ça, il faut que les pâtes soient pas assez cuites. Comme quand on fait les risottos. Après, par exemple, là pour l'instant, nous on a qu'est-ce qu'on a. C'est pour ça qu'il y a une chose qu'on a besoin. Laissez sûrement réfléchir ma femme.